Saksisa da·o rimdoaniko man·jok. Nikchukjaenjok da·o. Laptop-o sandininga, sandininga, internet-o sandininga. Rimdoangakode man·a, bangbango bisongni gadoangakode man·rika. Indiba ua kosakchikode internet-ba kam ka·jajok. Philippine-ode saksisa da·o rimdoaniko man·jok. Nikchukjaenjok da·o. Laptop-o sandininga, sandininga, internet-o sandininga. Rimdoangakode man·a, bangbango bisongni gadoangakode man·rika. Indiba ua kosakchikode internet-ba kam ka·jajok. Philippine-ode saksisa da·o rimdoaniko man·jok. Nikchukjaenjok da·o. Laptop-o sandininga, sandininga, internet-o sandininga. Rimdoangakode man·a, bangbango bisongni gadoangakode man·rika. Indiba ua kosakchikode internet-ba kam ka·jajok.